Nang nih cun na ka hngal men lai lo, asinain kei nih cun na zeizongte kha fiang tein kan hngalh dih ko. Na ṭhut na dir zong kha ka hngalh dih ko. Na kalnak lam kha fiang tein ka hngalh dih ko hna. Na lucung sam hmanh kha pei ka rel khawh dih hna cu. Zeicahtiah nang cu keimah muisam keng in ser na rak si caah. Nang cu ka chungah a nung i a cawlcangi sining a ngeimi na si, zeicahtiah nang cu ka chungchuak na si caah. Na nu pawchung i na rak sem hlan hmanh khan ka rak in hngalh cang. Thil ser ding ka rak i timhtuah ah khan ka rak in thim cang. Ser palh sualmi na rak si hrim lo, zeicahtiah na nunnak ni dihlak hna hi ka cauk cazin chungah khumhcia dihmi an si. Na chuah ni le na umnak ding hmun hna kha keimah khiah ning in an si dih. Nang cu ṭihnung le khuaruahhar in ser na rak si. Na nu paw chungah khan ṭha tein ka rak in funtom. Cun na chuah ni thawk in an cawmtu kha keimah ka si. A ka hngal lomi nih cun ka bia sullam kha an thei kho tawn lo. Kei cu lamhla zongah ka um lo i ka thin zong a hung fawn lo. Dawtnak tlamtling a langhnak tu ka si deuh. Ka duh bikmi cu na cung i ka dawtnak langhter hi a si, zeicahtiah nang cu ka fa na si i kei cu na pa ka si. Vawlei na pa nih an dawt khawh lengpi in kan dawt, zeicahtiah kei cu a tlamtlingmi na pa ka si. Laksawng ṭha na hmuhmi vialte zong hi keimah sinin a rami an si. Zeicahtiah kei cu an zohkhenhtu le na herhmi thil vialte an tuahpiaktu ka si. Na hmailei ca i khulkhua kan ruahpiak paoh ah hin ruahchannak in ka khat, zeicahtiah nang cu a dong lomi dawtnak in kan dawt. Nangmah kong i khua ka ruahmi hi rilikam thetse zat hnakin a tam deuh. Cun nangmah ruangah hin lawmhnak hla ka sa tawn. Na ca i thil ṭha tuah hi ka ngol kho lai lo, zeicahtiah nang cu ka khongchaw na si caah. Nangmah sersiam hi ka thinlung le ka nunnak dihlak in ka duhmi a si. Cun thil lianngan le khuaruahhar thil hna hi hmuhsak kan duh. Na thinlung dihlak in na ka kawl ahcun na ka hmuh ko lai. Ka thladem ah i dor law na lungthin nih a duhmi kha kan pek hna lai. Zeicahtiah cu bantukin duhnak thinlung an neihtertu cu keimah ṭhiamṭhiam ka si. Na lung in na ruah khawhmi hnakleng khin na caah thil ṭha ka tuah khawh hna, zeicahtiah an ṭhawntertu bik cu keimah hi ka si. Harnak na tonmi kip ah an hnemtu na pa zong ka si. Lungsivang in na um tikah khan kan naih lai. Tuukhal nih tuufate a cawi tawn bantuk khin nang cu ka thinlung he aa nainak ah kan cawi i kan chiah. Nikhatkhat ahcun na mitthli vialte kha kan hnawhpiak dih te lai, cun vawlei i harnak na ing vialte kha kan lakpiak dih te lai. Nang cu ka fa na si caah ka Fapa Jesuh ka dawt tluk te khan kan dawt ve ko. Kan dawtnak cu Jesuh in ka langhter dih ko cang kha. Amah cu ka sining kha fiang bik in a langhtertu a si. Cun amah a rat chan cu nangmah ralchan dingah si loin nangmah caah ka sizia kha langhter awk caah a si. Cun na sualnak hna kha kaa cinken hna lo zia langhter awkah a si fawn. Nang le kei kan i rem khawh nakhnga caah Jesuh kha a rak thi. Kan dawtnak a langhnak cu thihnak kha a si ko. Nangmah dawtnak kha ka hmuh khawh nakhnga tiah kei cu a ka dawmi vialte kha ka hlawt dih hna. Ka Fapa, Jesuh nih an pekmi laksawng kha na cohlang hna ahcun na ka co ve ko lai. Cu tikah cun zeithil hmanh nih kan dawtnak hin an ṭhen kho ti lai lo. Ka fa, inn ah rak ṭin law vancung ah a ngan bik puai kan tuah lai. Na pa ka rak si zungzal ko i hmailei zongah ka si zungzal ko lai. Kan hal duhmi cu ka fa na si kho hnga maw ti a si. Kan hngah peng ko lai. Maw ka dawt. Thli he.